Александр Посельскай биһинибитэ турар 2026 сыллаах Дыгын оонньуута дьэ түмүктэннэ. Үрдээх интэриэһинэй күрэхтэһии буолан ааста. Эн Дыгын күрэхтэһиитин хаһааҥҥыттан дьэ телевизоркейин ичи комментатор быһыытынан, журналист быһыытынан сырдатынан үллээн саҕалаабыккыный? Мин ырааттаҕа дии Николай Дьяконов саҕатыттан саҕаттан диэххэ наада. Кыайыылары манна көрөр этим, онтон Уйбаан Бүлүүскэй киниччэ сэттэ сыллаахха бастаан кыайарын эмиэ манна илэ харахпынан көрөн, оттон журналист быһыытынан буолбакка, журналист быһыытынан булатын, үлэ дьон була. Оннук гынан сыл аайыттан көрөбүн, интриигибин, сэҥээрэбин, эккирэтэ сылдьан көрөбүн, ити булаттар батыһабын, ханна күрэхтэһии буолар даҕаны. Оттон хаамай бу инники турар көрүҥүм буолар. Бу саха дэгит көрүҥэ миэхэ. Оннук. Оннуттан быйыл үптэ үчүгэй киси буолла, бүтэһигэр тылаттан биллибэтэ турбута диэбит да. Артем Дьяконов ити тааһын Дьякоптан ыраах аччар эбит тугу эбит тугу диэн оннуттан күүстээх үлэ түмүгэр бэйэтин туохтарын сыһаларын хатылаабатабыт да. Иллэрэ халлааҥы былырыыҥҥы онно дьэ анаан-минээн кини ыйааһынын эбэн ол ыйааһынын эбилинээн соответственно физика сокуонунан күүс эмиэ биллэр буолабыт да. Оннук үлэлээн дьэ кыайыыны ситистэ. Онотон быйылгы тандыгын оонньуутун эйиттэн даҕаны элбэх кыайыы буолта дьэ ким кыайыы диэн курдук ону сабаҕалааһын быһыытынан эн сабаҕалааһынын туолла дуо диэн Артем Дьяконов кыайыы диэн аабытын да. Мин сабаҕалааһыным икки Кэбээйи уолаттара илин-кэлин түсүөхтэрэ диэн этэ. Яков эбэтэр Артем. Ону хатар иһин майгынаата Артем ылла. Ото кини кыйыга бэлэмэ уже көстөр этэ да. Бастаан үһүс буолбута соһуйбуппут. Былырыын иккис буолбутугар кыһыйбыта. Онтон быйыл дьэ бигэргэттэ диэххэ наада. Аны үчүгэй баатык ити интервьюга эттэ. Сыл сылбын өссө толорор эбиппин диэтэ. Мин историям саҥа саҕаланан эрэр диэтэ. Астаах ону хорох батырдартан этээчилэр дии. Дьэ бүттүм Индия курдук да. Дыгыны кыайдым аны. Эрэмин диэтэ. Дьэ эпоха кэллэ дуу хайдах дуу диэхэ. Дьэ бүгүҥҥү холоро бээһиҥи бүгүҥҥү күрэхтэһиитэ ханнык түгэни хаама өйдөөн хааллын? Оттон күрэхтэһии үчүгэй төрүттээх ол гыммата бэһэ ити үс төгүл үһү сөбүлээбэтим диэххэ наада наһаа күүстээхтик строгайдык сууттаатылар. Ол түмүгэр Алексей Соколов шкотун көрдөрбөтө. Ити хайдах эрэ арыы манны үчүгэй баммүөткэ ложка Ложка дьөктө. кириэттэ. Оннааҕыта үчүгэй, тэрээһин үчүгэй, бириистэр үчүгэйдэр, уолаттар бэлэмнэр үчүгэй быттар. Ону оттон ким эрэ ити 16-15 миэстэ буолаллара ити туох буолла. Бары аһар үчүгэйдэр. Хим бир ким эрэ оттон инни миэстэ кэлиэхтээх буолабыт да. Спорт дьыалата ким эрэ кыайар, ким эрэ кыаттарар, кыайыы хотторуу чугас сылдьар, онуттан арыы бэлэм буолуохха наада. Наһаа ити кыаттарбыт дьону эн кыаттардын диэбэккэ, кини республикаҕа бүтүннүү республика 16 миэстэ сылдьаллар. Бытта. Ити уолаттарга буолбакка 16 барыларыттан барыбытыттан кыаханадыбыт да. Ол ити хаамай бастыҥ уолаттарбыт. Кириислэр дии. Оны ким түмүгүттэн ордук соһуйду холоро дьэ Ариан Мэрин быйыл аан бастакытын кытынна уонна үтэ сүтэ кытынна диэн аатым хантара. Ариан Мэрин бэһис буолла Чурапчыга олох сөхтөрбүтэ. Ол таһымыттан арыыча ото манна утарсааччылар өссө күүрэн биэрдэхтэрэ дии. Эһиил өссө күүстээх буолара буолуо. Ити кини эдэр оҕо буотах, сааһын уже сиппит, толкуйдаах, бэйэтэ буочардаах, онон өссө күүскэ үлэлээн ити чочуллан атын көрүнэрин эбэн кэллэҕинэ эһиил бастаан диэбиэн сөп буолар. Бастаан диэбиэн сөп. Томполор күүскэ үлэлээхтэринэ, уоллары эрэннэхтэринэ бэйэтэ ата этэбин дии туох буотах, оҕо буотах бүппэттээх астаах уже өйүн туппут хайаабыт онон туппутан кисэр буолар. Онотон дьэ бу телевизорынан көрөөччүлэргэ икки күн тухары дьэ элбэх киһини кытта ми ыҥыраҥҥын улахан спортсменнарга тааттыгар олодоҥҥун дьэ кэпсэтистин дьэ кимнээх кытта ыыттын холобура мен бэйэм телевизоры көрбөтөх буоламмын бэппин быйыл саҥа сүрээн курдук биллэрдибит ити наар биир киһи толук буолбакка көрүҥнэринэн көрүҥҥэ табыгастаах дьону ыҥыраммын үллээтибит онто сүрдээҕин бэйэм астынным үс төгүл үскэ Алексей Уваровскай үчүгэй кэпсээтэ тутум эргииригэр Артем Дьяконов кэпсээбитин астынным бэйэм тус бэйэм Мас тардыытыгар Владимир Никитин кэлэн кэпсээтэ мас маастара. Ох ытыгар Кристина Устиноваттан бытта. Онно кэрэ аҥар кэлэн олорбута элбэх киһи сөхтө буолаах. Үөрдэхтэр кини санаатын обычный болельщик курдук спортсмен быһыытынан буолбакка кэпсээтэ. Өссө Давыд Колесов хапсаайы кэпсээтэ. Кини манна Дыгын хапсаҕайын киниттэн сүдү билэр киһи суох. Сүүрүүгэ Леонид Филиппов кэпсээтэ. Тааска Алексей Ефимов. Ону хас биирдии ити кэпсээбит уолаттар со комментатор диэн буолла дии. Ымпыгын чымпыгын үчүгэй баатык мин холобур билбэт өрүттэрбин үчүгэй баатык өтө көрөллөр. Бу кини маннык тоҕо тоҕо диэтэр маннык гыммата тутум эргиирин 30 күнүн баччанан кэллэ, бүүнсэни баччанан ааста ол аты маннык иннин үчүгэй баайытык атын харахтарына кэпсээбиттэрэ мин саныахпар хайаата. Киэргэтте диэн, киэргэтте оннуттан дьон астынна диэн аналаахпын. Эп чоҕуна маннык күрэхтэһиилэри өссө даҕаны сырдата тур. Эн үлэн хамнаан эмиэ бу Саха эрин спорка историята то бар үйэ тухары хааларыгар үрдэ улахан кылаакын киллэрэ дьагынан бэйэми эйиэхэ махтал тылларын этиэхпин баарабын. Махтал буоллун Николай, эниэхэ эмиэ үлэҕэр ситиилэри.